Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Ami khan India saise koile ekta democratic country, aru ami khan laga Constitution of India pra Article 25 pra ami khan ke freedom of religion te bhal pra samjhai kene ase. Ami khan kun bi religion ke follow kuribole pare koi kene. Aru ami khan olop din age te apni khan logote ekta video te bi share kuri kene thakise ki kenaka Arunachal Pradesh te Freedom of Religion Act 1978 to tai khan implement kuribo, kile koile bishi Christian manu khan to Christian population to enaka rise hua karane tai khan etu religion act ke to anti conversion law ke to wapas anibo koi kene thaka time te bishi tate laga biswasi manu khan to etu laga upor te protest kurise. Aru ami khan saise koile Arunachal Christian Forum pra ek din laga hunger strike bi enaka rakhi kene thakise, aru etu hunger strike ami khan saise koile etu to ekdam jhagara jhagari la thaka nai, hoile bi shanti pra bohi kene hi tai khan to pratna to enaka kuri thakise. Etu laga upor te bishi kotha khan etia bi chuli kene ase, aru mostly ami khan saise koile sob bi Christian khan laga favor te hi kotha to enaka kuri ase, let it be Christian, non Christian kun kun thakise koile bi. Aru ami khan nijor bi CM of Arunachal Pradesh saise koile to Pema Khandu koi kene ami khan jani bole pare, CM sir pra bi bishi times to biswasi manu khan laga contribution juntu India karane ase etu upor te bi kotha khan to rakhise. Aji laga video apni khan logote share kuribole mon thaka to ekjon parliament laga member ase, tai pra to kenaka Prabhu Jisu laga mahima aru tai laga etu community te, tai laga etu bosti te kenaka Prabhu Jisu pra to kam kurise, tai laga testimony enaka share kuri kene ase, aru specially etu evil spirit laga upor te kenaka Prabhu Jisu ke tai khan biswas kura homoi te etu sab evil spirit khan to enaka hati kene jaise, etu laga upor te tai laga life testimony to enaka parliament laga age te share kuri kene ase, CM laga age te share kuri kene ase. To aibi ami khan eki logote etu video to sabo. Sir, आपका माध्यम से ये एक 1978 को हुआ था, तो हम 70 पिछले और 50 साल पीछे हम जाने का दिल नहीं और हम चाहता नहीं आप हमें को भेजेगा। तो ये पूरा विश्वास है, ये जो ड्राफ्ट रूल है, जो अभी जो धरा हुआ है, ड्राफ्ट रूल के लिए धरा हुआ है, ड्राफ्ट रूल तो होगा नहीं। अभी हम दोनों बाहर में हमारा मामा नातुंग sir, home minister को भी मैंने बात किया, उन्होंने तो ऐसे ही हमारा निशी समाज में खास करके जब क्रिश्चियन समाज, क्रिश्चियन रिलीजन नहीं आया था, जब हम लोग नहीं लिया था, हमारा बस्ती में पूरा भूत होता था, रात में चल नहीं सकता था। शायद सबको मालूम होगा, रात में दांत में आग का साथ घूमता था, ऐसे करके भूत था। और जब पूजा करता है तो भूत को हम लोग मुर्गी देना पड़ता था, अंडा देना पड़ता था। तो जब हम लोग क्रिश्चियन को एक्सेप्ट किया है, यीशु मसीह को अपना प्रभु में एक्सेप्ट किया है, पिता परमेश्वर में हमने जब एक्सेप्ट किया है, तो हम सब छोड़ दे, हम प्रार्थना करने लगा। तो आज वो जितना भी खराब चीज था, जितना भी भूत प्रेत था, और आज वो नहीं है। Bishi blessed testimony ami khan huni bole parise etu sir laga mukh pra, kenaka tai laga bosti te etu evil spirit khan thakise, hoile bi jenaka Prabhu Jisu laga naam tai khan loi kene biswas kurise, Ishwar ke biswas kurise, etu khan to sob bi hati kene jaise, aru tai khan laga bosti te tai khan koi thakise ki etu evil spirit khan to bishi enaka ai thakise, aru tai khan ke to bishi kisim kisim laga saman to di kene tai khan ke to side kuribo lagi thakise, hoile bi jetia tai khan Christian hoi jaise, Prabhu Jisu ke tai khan laga Lord and Savior koi kene janise, etu piche te to etu evil spirit khan to sob bi hati kene jaise, aru ami khan ekta testimony bi huni bole parise, kenaka tai khan forefathers laga spirit khan ke to enaka worship kuri thakise, hoile bi ekta jaga te to tai khan church enaka build to kuri bole thakise, aru etu inauguration laga homoi te etu sir bi jai kene thakise, etu time te tate laga tribal manu khan pra to objection to dikhaise, to ki karne etu objection apni khan dikhai ase koi thakine huda time te tai khan pra koise ki 30 meter olop dur te to etu church laga apni khan banabole jaga laga 30 meter dur te to ami khan laga forefathers khan ke hi etu spirit ke hi ami khan to kiba kibi enaka di thake. Yadi apni khan ete church banaise koile to ami khan laga forefathers laga spirit khan to enaka naibo, tai khan to etu bishi ujala enaka pratna hua time te bishi enaka ujala to hoi jai. Etu karne tai khan to aibole napare, etu khabole napare koi kene etu kotha to rakhise. To ekdam etu asurit ekta testimony na, non believers khan pra bi enaka koa to tate pra ami khan bujibole pare ki kun bi evil spirit to, janaka ami khan bhut, Saitan koi kene jani bole pare, etu Prabhu Jisu laga age te to khara hobole na pare de. Manu to thik nai jani kene ase, hoile bi Prabhu Jisu to perfect Isor ase. Ami khan Bible te bi bishi time pori bole pare, janaka evil spirit khan tai laga age te aibo, tai khan to santi pra bohi bole na pare, hoile bi tai khan to tate pra ula bole hi lage. To apni khan ke moi kobole mon thaka to, aji laga dunia te, aji laga din te, bishi biswasi manu khan to Prabhu Jisu ke na bisari kene alag alag religion laga jadu mantar kura manu khan laga piche te polai kene ase. Hoile bi biswasi manu khan laga bishi dangor ekta mistake ase. Kile koile kun bi evil spirit to Prabhu Jisu laga age te khara hobole na pare. Etu laga hi guarantee, etu laga hi ghamand, etu laga hi proud to moi bishi enaka kuri thake manu khan logote bi, manu khan logote ki moi logote to kun bi jadu mantar kurise koile bi moi ke nalagibo, aru yadi moi laga presence te bi kunba evil spirit aise koile bi tai to polai jabo. Etu to ki karane moi bhal ase, moi ekdam shaktisali ase, powerful ase, etu karane nohoi, khali Prabhu Jisu karane. Kun bi moi ke evil spirit marise koile bi, tai khan kala jadu kurise koile bi, moi laga piche te moi ke curse kurise koile bi, nohole eku bi shrap hobi, eku bi curse hobi, etu moi ke eku bi lagi bole nohoi. Kile? Khali Prabhu Jisu laga naam te. To apni khan laga akha bharosa apni khan Prabhu Jisu te rakhibi, ekjon ekjon ke morom kuribi, aru Isore etu sir ke bi asis kuribi, Arunachal Pradesh ke bi Isore asis kuribi, tate laga biswasi manu khan ke bi. Te ami khan next video te hi log kuribo. Isor apni khan sab ke bi asis kuribi, sab ke bi Jai Masih.